This popular film glamorized Duke Lazar, the leader of medieval Serbia. He and his noblemen came to this field in Kosovo to make their last stand against a foreign enemy. The enemy was a Muslim Turk army from the Ottoman Empire. On the eve of battle, a declaration made by Duke Lazar was to shape. The people of Kosovo declared their independence. They have asked the United States for diplomatic recognition. And yesterday, the United States formally recognized Kosovo as a sovereign and independent nation. In its Declaration of Independence, Kosovo committed itself to the highest standards of democracy, including freedom and tolerance and justice for citizens of all. Želim da apelujem na sve građane, naše zemlje, naše sunarodnike na Kosovu i Metohiji, da nas u ovim danima pre svega rukovoditelji nikada neće priznati nezavisnost. Srbija će povlačiti odgovorne poteze i učinit će sve što je u njenoj moći da se poništi samovoljno i protivpravno proglašena nezavisnost. Srbija nikada neće priznati nezavisnost Kosova. I dalje postoje različite grupe koje su u prošlosti bile terorističke, koje su možda sada samo preobukli za uniforme. Srpski narod u celini je kažnjavan bezdušnim bombardovanjem pre sve nekoliko godina zbog pretpostavke da on namerava da izvrši proterivanje albanskog naroda sa Kosova. Mi smo uvek u stanju da angažujemo naše oružane... Sada, pak, posle ne nekih pretpostavki, nego dokazane činjenice da je većina Srba silom proterana svojih vekovnih ognjišta, da su naše najveće svetinje ugrožene pred očima, a delimično saučesništvo a ne došao na boj na Kosovo, od ruke mu ništa ne rodilo, rđom kako dok mu je koljena. Majko, vraćamo se! Srbija! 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 300 nas je, ko će prići hladni kao Nemanjići, posle sveta zemlja zove, hodočašće krenulo je. Za Srbina, za Srbiju, ljute bitke da se biju, krv će sada predalije moje srpske familije. Glavu svoju dižem gore, svi se sveti za nas mole, jer ja neću ništa tvoje, ceo život branim svoje. Duša predka mog se budi, ovo biće strašni sud i kosti ovdje ostavit ću, samo tebi veran diću. Jer je moja vera prava, moja vera pravoslavna, na grudima orao je, a u srcu Sveti Sava. Ne može mi niko ništa, srce mi je kao stena, grob moj biće sveto mesto, posle stara srpska zemlja. Nemam svetije od toga da Srbiju preko pakla za kršćanski veru kunu vođem rukom patrijarka. Ako treba svojom krvlju kupovat ću rajske dvore, ti si jedino što imam, hodočašće krenulo je. Njima se kao nagrada daje nova državnost, pored one koju već imaju u Albaniji. Pritom uz gaženje svih, apsolutno svih bez izuzetka normi međunarodnog pravnog poretka i svih normi običnog ljudskog morala. Nepravda nikada nije triumfovala do kraja, niti je istorijski do kraja ikada igde pobedila. Za takav slučaj istorija do sada ne zna. Ja sam čvrsto uveren da neće pobediti ni ovoga puta. Posle 600 godina mora da branimo slobodu i nezavisnost naše države i naše stare korijevke Kosova. I stihovi iz prošlosti vlade i za današnje doba. Srbija nikada neće priznati nezavisnost Kosova. Pogledaj istinu oči. Srbija nikada neće priznati nezavisnost Kosova. Videli ste Da reagujemo u skladu sa svim međunarodnim propisima, štiteći to pokazuje da bezbednostna situacija mi smo uvek u stanju da angažujemo naše oružane i mi smo spremni u svakom trenutku da reagujemo.